para king kapupusan ng pandemya. King lagyuning pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa igpami, mamaus kami keka, saupan mo kami king malmong grasya, bangawan mi indakemi, kanita mayari na iting pandemya. Antabayanan mo kami, ban asundumi inggagawan ming pamaningat, para king kaligtasan ding sabla. Tuki kesana karimpatakaran ay pairal ng gobyerno, ban mayampat na at namiyulitan impangakalat ning nanumang virus amalyaring datang king bansami. Dagdagan mo pa o Ginoo ing kapibabatan mi, king pamanyulod face mask, pamanos gamat, at pamag-observe physical distancing, para iwasan mi impangakalat na ning nanumang virus. Detang pepa bakuna, magpabakuna na lasana, ban mi ka protection la laban king virus. Parati kami sanang makasadyang sumaup, karing kapatad ming mangailangan, at tutong mi apektuan king karelang kabiyayan. Idake mi sana ingke kaming kayatinan karela. Lingunan mila sana detang mi sasakitan. Antabayanan mila sana detang manandaman matinding lungkot ampom pamangulila. Sopan mo kami namang kimot, ban mi bawasan mo man ing nanumang bisyo, kalupa na ning online sabong, ampon drugs, amakasira king biye, at pamikakatawan, at kaisipan ding mi pasosona, kareting bisyo. Manakit lasanang aliwang mas masanting aparalan, aapaglibangan da. Nung emiso paning kaya kaming sarili o Ginoo, alang malyari kaya kami, anya turuanan mo kaming maniwala, kingagyu at agawami, ban maging responsabli kami kimbyemi, at paintungulan mi. Mabiyasa kaya sanang magtiwala karing sarili mi, uling maragul katiwala kaya kami. Itiadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. King lagyuningig pa, amponing anak. Kapanyausan po para karing kakasal, Ijonel David Taliorin, 31 years old, taga Purok 7, Santo Niño Subdivision, San Juan, City of San Fernando, Pampanga, kakasal kang Arin Kiambao Sangil, 24 years old, taga Zone 2, San Felipe, City of San Fernando, Pampanga, kakasal na po king Santa Lucia Parish, Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga, king December 10, 2022. Irayan J. Dizon Timbol, 28 years old, taga Santo Rosario, Mexico, Pampanga, kakasal kan Chandis Molina Santiago, 29 years old, taga Purok 5, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, kakasal na po king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga, king December 11, 2022. Iromel Banag Flores, 26 years old, taga Purok 4, San Jose, City of San Fernando, kakasal kang Christine Carrion Yanga, 24 years old, taga Purok 3, Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga, kakasal na po king Santa Lucia Parish, king December 2, 2022. Imayko Jem de los Santos Briones, 31 years old, taga Purok 5, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, kakasalya po kang Cheryl Ann Torres Bie, taga Purok 3, Quebiawan, City of San Fernando, Pampanga, kakasala po kin San Agustin Parish, City of San Fernando, king December 17, 2022. Jonathan Lingat Gomez, 24 years old, taga Purok 3, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, kakasalya kang Claudine Grace Aquino Santos, 24 years old, taga Purok 3, Pigulot, San Pedro Cotud, City of San Fernando, Pampanga,
kakasal na po kin Santa Lucia Parish, king December 28, 2022. Robin Balboa Briones, 31 years old, taga Sulipan Road, San Vicente, Apalit, Pampanga, kakasalya po kang Kimberly Arconcil de Guzman, 27 years old, taga 118 11th Avenue, Unisite Subdivision del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasala po kin San Guillermo Parish, king January 18, 2023. Nanuman pong sumbaga la baluyo kareting kakasal, pabaluyo namo po kang among Paul, or king opisina ning parokya tamo. Dakal pong salamat. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing ika-33 Domingo ning karaniwan na panahon. Kambeda po din kaya katamong panalangin, iabe tala po ding makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da po ding EMDC at catechist, Roberto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Maricris Mandap, Katu Kalilong family, Arnold Mendoza and family, Ramon Alonzo and family, Consejal Ariel and Remedios Santiago and family, Patricia Raywen Tupe for passing the medical board exam, Alessandra Ann Tayag at Adam Bray Tayag. Karing magmasusi po king Karelang Aldo Kebaytan, lalong-lalo na po dina Joseph Manyo at Norma Kayanan. Karing kapagnasan at kayadwananda po, dina Arlene Mercado, Antonio Cabrera, Princess Joy Arcilia, Caitlin Alcaraz, Jonart Mangulabnan, Selina Ronyo, at Sigrid Carion. Kempong 52nd wedding anniversary da po di Bong and Virgie Tayag. Para po king malaguang kapaldanan daring masakit, lalong-lalo na po dina Reverend Father Raul de los Santos, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Deirit, Ernesto Alipio, Romel Santos, at Jubal Simbol. Para kin 20th year death anniversary na po ni Miangubie Carmen Cruz, 11th year death anniversary na po ni Miangubie Erlinda Madlambayan, first year death anniversary na po ni Miangubie Ricardo Santiago Sr. Para po king alananggang kapaynawanda rin kaladwada ding Miangubie Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Ramon Enrique Pavian, Felicissima, Irvin Santiago, Merwin Torres, Rainer Macalino, Dominador Verino, Loida Macalino, Gozun, at ding maldang kaladwa kim purgatorio. Talakad tapungen at ikanta indalit ta pamuklat.
Kaniting misa yabe tala naman, dig makatuking kayadwanan, karing kakatang panalangin. Panalangin tala rin sablang sasaw pat magmasabal king kakatamong parokya, lalong-lalo na dig sasaw king kakatamong 100 peso club fundraising campaign. Antimurin, ipanalangin tamo ing lubus, akabaldanan, para kari Ellen Cabrera at i Presi Santiago. Mitipon tamo king lagyunan ng igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kay kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipon tamo, ban pagmususyan tayo ing 30 at Domingo ning karaniwan a panahon. King katahimikan, ganakantalang ngeni ang ponsisyan din kay katamong kasalanan. Manyawad tang pakalulu at kapatawaran king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagmasusi, karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngening yagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu, at kay kayo kabatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko ang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang Anghelang Pon Santo, at kay kayo kabatad, king ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Deo. Gloria, Gloria, in
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, paniwalan mi king ing tangkamo para ke kami, ing pakera kapayapan at etakot. Papanatilyan mo keng makabuklat a mata, karing tanda ning alang patanat a panyatang ng Jesus anak mo. Saupan mo keng alang pagal mitagulaling king kekeng sarili, king panyulong na ning kayarian busal mi, kapamilatana ning pamanganap mi, king tangkamong kapayapan at lugod. Ini nga nadwan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambemot ning banal na Espiritu, metong muging panga Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Malakias. Daratang na ingaldo, nung kapilan, ding taong mapagmatas at marawak, masilablang kalupa ning ari, nga nang sasabi ning ginong mayupaya. King aldong ito, masilablo at alang mitagan, metong man karelo. Dapot, ikayong matakot kanako, ing upayanin pamagligtas ko, sunlagya kaya kayo, anti ing aldo, at di na kayong kapaldanan ning sala. Ing amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. ing Ginu daratang yo, ban pamahalan ing yato, agpangking katuliran. Ing Ginoo daratang ya, ban pamahalan ning yato, agpangking katuliran. Midalit kayong kapurian king Ginu, manigtigan kayong lira. Tsupan nyo ring trompeta at tambuli, at kulisak kayong mitmong tula, king Ginu, ayari tam. Ing Ginoo daratang ya, ban pamahalan ning yato, agpangking katuliran. Malingongo ka o dayat malat, pati na ing sablang at tsukeko. Dalit ka o yato, kambering manuknangan keko. Ikayong sablang kabundukan, miyabe-yabe kayong matulang dalit. Ing Ginoo daratang ya, ban pamahalan ning yato, agpangking katuliran. King arapan ng Ginu, uling daratang nyo, ban yato kayang pamahalan, at ukuman ding tao, kambening katuliran, at kayang pamangabiran. Ing Ginoo daratang ya, ban pamahalan ning yato, agpangking katuliran. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, Karintao, Tesalonika. Masalang baloyo, kisukot yung pagyapusan dapat mi. E kami minatiling alang obra, inyang atyo keken. E kami tinanggap na naman ke kayo, ay emi bayaran. Aldot bengi may gobra kami, bane ke maging pabayat ke numan ke kayo. Depatan miti, e uling ala kaming matulid manayang kasaupan ke kayo. Nuneban dinanda kayong maya palimbawa. Inyang kayabe yu kepaken, iti ang masipit ming penabilin. Eye pa kanan, ing ninumang ebisang magobra. Abanggit mi iti uli nga balitan mi, king ating mapilan ke kayo, ang magtamad, at alang daraptan nuning magkialam, king pamibebe daring aliwa. King lagyo ng Ginong Jesucristo, yuyutos mi at pagisabing mayap kareting tao, king manintunan lasana, at mibebye masalese. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos.
talakad tapo at parangalan ing mayap a balita. Kaluguran kong kapatad, ingginuman at iliya, ke kayo. At keka antemorin. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Pipagsalitan da ring mapilan karela, ing sintingana ning templo, ing sintingan ababyeda ring marmol, at ding pagkalub inayin da ring tao. Inya sinabi ng Jesus, karing akakit yung den, datang ing panawun, metong man alang mitagan a batong makatumpak, king kalupa ng bato. Mga lasaklangan, king gabun. Ngarang mengutang kang Jesus, Maestro, kapilan malyari iti, at nano ing palatandanan king pangatupad na niti. Pekibat na, mingat kayo at eyo paboren ing linlangana kayo ning ninuman. Uling dakala, ring datang king lagyo ko asumabing ako, i Kristo, at ing panahon dinatang na, kayo pailigalig nung makabalita kayong gera at revolusyon. Kailangan king mapalyari lapamu reti, dapot mga baldugan king ing kawakasan dinatang na. At nga napakarela, lusubanin ing metong a bansa ing kalupa ng bansa, at lumaban niya ing metong akayarian king kalupa ng kayarian. Mika mga sikanaayon, danup at salot, karing mialiwang lugal, at ating lunto makapangilabot abage, at mga ragul at tanda manibat banwa. Dapot bayo malyari iting sabla, pandak-panda kayo. Ligaligan da kayo, idalara kayo karing sinagoga, banlitisan at ipasukol. King uli ko, irap da kayo karing ari at karing gobernador. Itiyay maging masanting yung pamikatagon, ban munye patutu tungkol kanako. Ipanatag yu ing lubyo, kayo paibali sa isip, nung makanano yung ipagdepensa ing kayong sarili. Uling ako, dinanda kayong kabyasnan, at amano, enag yung labanan o tutulan ning ninuman karing kayong kasalang. Ang giyang ding pengariyo, kapatad, kamag-anak, at kakaluguran. Ipanganyaya da kayo. Ipapatedala ding mapilan kayo. Dapot metong man king buwakyo, alang mabating. Magpakatatag kayo.
uling king ke kayong kapibabatan, karinyo kamtan, ing kaligtasan. Ing maya pabalita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Misan kaya bekeng memasyal ing meto nga kakaluguran. At balang ating kung akakita masanting abage o kaya masanting nga malilyari, sasabihan ko kayo na masanting iya iting bage, maguswelo kong manakit. Linabas kami king meto nga masanting abale, maragulya at bayo yang gawa. At nga kung sinabi kaya, siguro nga ako kagaling ng mag-drawing ning arkitektong mig-design kaniting bale, kasanting ng lalawen niting bale, at nga ng mekibat, datanging panahon, malumaya mo rin yan. At kay ba't, ating biglang linabas abayong modelong kotse. Sinabi ko kayo, ay, kamal na siguro niting kotse, high-tech ya. Kanyaman sigurong sake kaniting kotse, siguro may patudtud ka. Pekibat na. Datanging panahon, masiraya mo rin yan. Ating kaming alabasa na bulaklak, at nang kalugong kalagu ing bulaklak, at makayamayang lalawen. Sinabi ko kayo, kalagunan ning bulaklak, siguro mabangluya. Binawke, ay kabangluna nga kung makanyan kaya. At kay ba't nga na, datanging panahon, malanat yamu rin yan. Datanging panahon, mulok yamu rin at malaso yan. Ating kaming asagana na mitaw, itala ng langgamat, at nung kaswit, at kay ba't nga ako karela, nga ko kaya, pamikalugod nga ako. Datanging panahon nga na, may patela rin, may kawani lamu rin. Ating kaming ikit magkanta, teterak. Sinabi ko kaya, kagaling ng magkanta, kabyas na ng dumerak, pekibat na, datanging panahon, maging lausya mo rin yan. Datanging panahon, mateya mo rin yan. Kaluguran kong kapatad, inyang milabasa na Domingo, migunam tamo tungkol king kakatamong kapupusan anting tao. Inarapan tayo ing masakit ng katutuan ning kamatayan. Ing biyetamo ketiking yato miyangganan. At kitang tamo nung nano ing makapanenaya para kay katamo. Pekibat tamo ating biye alang angga. Uling maniwala tamo king Diyos daring mabiye. At etamo tutuki king Diyos daring mete. Ngening umeneng mayari ing bayong ing kakatamong lumang liturgical calendar. Misan pa, agata na katamong migunam ning Santa Iglesia tungkol king kapupusan. Ngeni, tungkol naman king kapupusana ning yato. Ing masanting tang pigunaman, yapin iting kutang. Nano ing malyari king yato, potang di natang na ing kayang kapupusan. Nanong malyari king yato, potang miras na ing kapupusan. Ing pakibat, alang mitagan, malasongan ing sabla. Pakiramdaman niya ing migsalita ing Ginu, nga naking mumunang dake ng Ebanghelyo. Inyang lalawende at mamanghala king sintingana at legwan ning templo. Nga na, kareng ahakit yung den, datanging panahon, metong mang batu, alang mitagan makatumpak king kalupa ng batu.
mga lasaklangan, may bagsaklangan king gabun. Malasoya ing malapalasyong templo, ing maragul a templong pagmulalanyu, ing masanting a templong pagmaragulyu, asasabihan yung tuknangan ng Diyos ketiking yato, malasoya, malasakya, masiraya. Mipal tutu ingaman waning Gino. Pe palabas mong mapilan abanwa. Inyang lumaban lading Hudyo karing Romano at petulan dala dinurog de ing templo. Melasoya ing templo at ing mabilog as syudad ning Jerusalem. Nanong malyari tamong apulot kaniting masakit a karanasan ding Hudyo. Ing pakibat, nanuman ing gewa at telakad tamo ketiking yato, malasongan, atin ngang angganan, ating kapupusan. At tatandaan nyo pa po niyang October 1, 1995, inyang datang yung bagyo at rinagasa ing lahar, nanong milyari king gapan Olongapo Road, apapuntag Wagwa, ewari misanyamu mitambunan. Aga nakakepo itang metong film company, kasikat na kanita, uling potang magletrato lareng tao kanita, sasalila pa mong film. Ngeni, alane, mi bagsak ne, uling at syuta na keng digital age. May bankruptya in kumpanya. Neng kaye, deng aliwa, deng karelang dakal at ipon. Ininvest nila keng stock market. Mituran la deng stocks. Mi bagsak. In kalakaran king stock market. Bigla na lang may wala ding dakal dang tinipon a pera. Atin ngang angganan ing ega na gana. Potang arapan tamo at isipan ing kapupusan, nano ing kakatang panandaman. Siyempre, tatakot tamo. Masisira tamo lub. Magnervyos. Dapot iti ing katutuan. Katutuan a kailangan tamong arapan. Uling king biye, dakal amanyira. King biye, dakal amamupos. Gera. Ayun, albug, silab, pangalugi, pesti, sakit, salot, kalaban. Ano ning ebanghelyo, pati rin kaya kayong kapatid, pati rin kaya kayong pengari at kakaluguran, ipanganyaya da kayo, siranda kayo. Ingkutang, makanano tamong arapan ing kasiran, makanano tayang arapan ing kapupusan. Nga nang sasabi ning Ginoo, kayo pa'y ligalig, kayo pa'y siralub, siknangan yu ing lubyu, uling kapamilatanan ing kapibabatan yu, kamtan yu ing kaligtasan. Uling ing Diyos, ya ing tauling mamupos. Aliwa ing salot, aliwa ing sakit, aliwa ing kasiran, aliwa ing kainan at karokan, aliwa ing kasalanan. Ing Diyos yang mamupos. At potang pupusana ning Diyos ing sabla, na anong gawa na? Ing Diyos, ilako na ing sira at alilanang tula. Ing Diyos, ilako na ing sira at alilanang tula. May ngariya mong dentista ing apong Ginoo. Ilako na ing bulok, ampon ing sira. Uling ing kakatamong Diyos, eya manyira, eya mamasari king sira. Ing Diyos, agakatang paniwalan,
manyaleseya. Alayang itagan akarokan, alayang itagan asira, lasawanangan ingkarokan. Oyan inggawa ning Diyos, king kapupusanan ning yato. Lasawana ingkarokan, ibalik na ingkayapan. Lasawana ingkarokan, ibalik na ingkayapan. Inya, potang isipan tamo at arapan ing kapupusan, sukat tamong tumula, uling king kapupusan, salese ing sabla. Abe-abe tamong ining ipasyag ing kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Kristo anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ng banalay Espiritu, may bayit kan Santa Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus metet mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinubli ang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wananin Diyos sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king biela nangga. Amen. kapatad, adwantamo king Ginu ing itimawano ring sablang balayan, king ega na ganang takot at panganib, at nga tamong manalangin. Gino, iligtas mo kami. Ulitan tayo po. Ginoo, iligtas mo kami. Iba't karing wad da propetang milili karing karelang sarili, alipat ning karelang sigasig, lilili dala rin tutuki karela, ipagluwalo mo kami, o Ginoo. Iba't karing gera, pilatan daring bansa, at king hanggang sigalutan, iba't king kabilugan na yatong labanan, at sandatang nuklear, ipagluwalo mo kami, o Ginoo. Gino, iligtas mo kami. Iba't karing kalamidad ama kamate karing tao, iba't karing ngayon, albog, lahar at salot, ipagluwalo mo kami, o Ginoo. Gino, iligtas mo kami. Iba't king danop at malnutrisyon, king kayalandang pansinding ating labis-labis, ipagluwalo mo kami, o Ginoo. Gino, iligtas mo kami. Iba't king pamanang giming marap karing panganib ning kasalpantayanan, pauli ning takot ming maligalig, ipagluwalo mo kami, o Ginoo. Gino, iligtas mo kami. Iba't king kayalan kapanintunan, kayalan palad at hustisya, at matampang pamipagkasundo, ipagluwalo mo kami, o Ginoo. Gino, iligtas mo kami. King katahimikan, mi papanalangin tamo para ka rin kakatamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan ding sablang sasaw at magmasabal king kakatamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan ding kakatamong EMDC, ampon katikista king parokya, ang timurin ing kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, ding pamilyang Katu at Kalilong, Arnold Mendoza, Ramon at Darlene Alonso, Konsehal Ariel at Remedios Santiago, Patricia Raywen Tupe, king pangapasar na king Medical Board Examination, Alessandra Ann Tayag, Adam Bray Tayag, kambe ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala naman, ding kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Joseph Manyo at i Norma Kayanan. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan ng Father Jonathan Bartolome, ang magmasusi king anibersaryo ning kayang ordinasyon anting pari. Panalangin tala naman ding kapatid tamong magmasusi
king kalimangpulot aduang anibersaryo ning karelang kasal, ding miyasawang Bong at Virgie Tayag. Ipagkaloob na sa aning Diyos ing kayadwanan di Arlene Mercado, Antonio Cabrera, Priscilla Joy Arcilia, Caitlin Alcaraz, Jonart Mangulabnan, Selina Ronyo at Isigrid Carayon. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong masakit, pagkalubano sanang lubus, akapaldanan ng Ginu, lalong-lalo na di Reverend Father Raul de los Santos, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Deirit, Ernesto Alipio, Romel Santos, Jubal Simbul, Ellen Cabrera, Presi Santiago, Aurora Bautista, at ipagkaloob na saning Diyos ing masipit dang kayadwanan ding pamilyang Bautista. Yulino sana king kayarian ng maligaya, tinganggang kapatid tamong mayamon na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Ricky Ramon Fabian, Felicissima, Ervin Santiago, Merwin Torres, Rainier Macalino, Dominador Berico, Loida Macalino Gozon. Antimurin ding kaladwari Carmen Cruz, Erlinda Madlambayan, Ricardo Santiago Sr. at ding Maldang Kaladwo. Ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami. O Ginoo, pagnasan mo kaming maging malaya, saupan mo kaming dumalan karing tulan at kasakitan ning biye, king mipnong kapanaligan keka. Iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo, kalguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo tindawon karinggamat mo, king kapurit kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ginong Diyos, deti sanang ay na yayampang mi, pasulungan da ing lugod mi keka, at idalak da kami, king biye alang angga. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya, kekayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tam. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Kapamilatan ng kayang krus at pamanyubling mebye, kinabos na kami king kasalanan at kamatayan. Inaos na kami king kekang ligaya, aginawa kaya kaming metong alahing pinili, suging saserdosyo, banal abalayan, balen ay niwi. Numan ka rin papasyag mi ing mayupaya mong dapat, uling inaos mo kami, iba't king karalumduman, ban miras, king sarili mong makapagmulalang sala. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel ka rin banwo, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo saan nareting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami maliari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king wane ing tinape, at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko. At binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kan iti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon niya keka, iding tinapen ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing kaya kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman din kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, ding gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang may ngayamo na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na Induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekam anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alang angga. King kapupusan, ingig pa, sa lesen nangan ing sabla keti king yatu. Kaya abe-abe tamong ening manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kay kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan iyang babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Unelawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tangin ning nikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo man po. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad na ring mayaos magisulu king apuna ning kordero. Gino, Ginoo, ek matampan tanggap keka, dapat kiasme nga mano mo at kumayap na ako. Spiritual communion, kaburi ko sana yung tanggapan da ka, o Ginoo, king sacramental ang physical aparalan. Dapat uling iti e posibli, king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko, king kapamilatanan ni maglapon ng lugod ni Igpa, at ning upaya ning kekang espiritu, ipagkalubmengen ning kaurasan no Ginong Jesus, ing kekang sarili ka nako, manatili ka kim puso ko, aslagan meng kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal ka rin kapara kong tao, ban aluguran ng pongasoy wanda ka, karing kapara kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakalulu. Amen. Katawa ng Kristo. Amen.
Manalangin ta. Oig pa, sumulong kesa na king lugod, kapamilataning Eukaristiyang pigmasusyan mi, king kapigaganakan, kang Kristong Jesus aginumi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Tuklo ko pong pasibayo para karing kaya katamong kapabaluan. Unang dili po, dakal pong dakala salamat, karing sinawpyo, king kaya katamong tumba, may kali kong tamo po king mabiluga parokyang alagang 97,000 plus. So, dakal pong dakala salamat. At gamitan tala po deti anting pondo ning kaya katamong Paris Pastoral Council at anting seed money para king kaya katamong banwahang Christmas gift giving karing kapatid namong migit mangailangan. Salamat po king support tayo kaniting programa. At supportan tala po din kaya katamong choir, kapamilataning pamanyalita mong tickets para king choir festival neng daratang November 25, Aldo Biernes, 5:30 ning gatpanapon king Brenzy Giao Convention Center. So den pong kaya katang kayanakan, mamisalilang ticket, ang pong available lang po king opisina ning parokya ding tickets. At kareta pong anak, epa may kumpil, ang pong epa may first communion, makipag-ugnayan tamo po, karing kaya katamong katikista, bang dito, asadyada kayo para king pamananggap yung king sakramento ning kumpil at king mumunang pamakinabang. At bilang pamagsadya at pamagbasusi, king kapiestanan ng Kristong Ari, ing Archdiocese ning San Fernando, agkatana katamong din ang tayang pansin ing service aspect ning kapagmasusyan na sana anting si kakatao, anting pamilya, anting komunidad, misip kayong meto nga taong mangailangan, mapalyaring masakit ya matuwa, malyari tayong dalawan, o kaya meto nga pamilyang pakakalulu, malyari tamong daptanan mayap. Bang kanita, king kaya katamong simpli at ordinaryong pamamiyay malasakit, karela, panandaman tamo pusal tamo, ing pamagari ng Kristo. O yan po yung meto nga makabaldugan na paralan, ban apagbasosyan tayo iting kapiestan. Dakal pong dakala salamat. Talakad tamong yani para king panalangin para karing sablang mayang unabiye. Kapatad, mitipon tamo ban manalangin para karing sablang kapatad tamong minuna ng miglakbe king tutuking biye. Misan po ipanibala tala karing gamat ning igpa, amit mong lunus ang pohon pakalulu. Kamtandasana ingalanganggang kapaynawan at tangalanda ang pohon makirakela king maslaglang ligaya ning Diyos king kayang kayarian. Itamo sanang mabibye paketiking yatu. Tularan tamo ing kayapan ay ikita karela, larinan ing agawadang kasiran, mabiyasa ka rin karelang kamalian, at kapnuan ing nanumang agawadang pamagkulang, inyang mabibyela paketiking yatu. Kanita miganap na ing bieda, kagum ningig pa at kapamilatan tamo. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Abe-abe tayo pong ikanta ing ikpami.
Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, ika, ing ligaya, ring ating kapaniwalan, at biyering makatuliran. Ing anak mo, kinabos na kami kapamilataning kayang kamatayan at pamanyubling mebye. Uling ding kapatadming mayango na biye, peniwalan dayang misteryo ning kayang pamanyubling mebye. Gustan mong makirakel aking tulan at kanwanan ning tutuking biye. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dinan mong alang-anggang kapainawan o Ginoo, Ingalanggang ang sala, sunlag sa karelo. pipainawanongan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwarat, ding kaladwaring sablang tapatamekona, king kapamilataning pakalulu ning Diyos, pipainawanongan sana king kapayapan. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka antimorin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ning Diyos, ing igpa, ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Adaun taning banal a misa, ing misyon tamo magumpisana. Salamat, King Diyos.